Under Shopcher Tongue Jictina Dear Sigal Hummer Jerba Concert under Tonbi Chuji Charmbi Samberando Bat Hamchidanders I cut down Lodon of Genercad Children Todan Mayakan Town Droakanji Danum Chesmaber Tamchi Descat Dagi Chutono to Wardan Sav Lama Ranbochi Dagi Shore Pami Adam Juni Quatin Chimburgoni Jizonti Casson Tijim Hujval de Sora Conumzan Dorsimagara Keresan Makara Jimbanya Herna, Sozar Nauna Tirtona Japsa, so Wacter Lama, Namla, Solva, and Zaman Zibi Jandun Choni, Tujilon, Tonyam Bim, Tongava, not to the Tambar, Rebeater Jujan Condi, Chukar, Tobi, and Honchineba, Trimmy the good Zera Javla, Solva, and keep shaking Kinandola, Gypsy, Trimmy the wood is a rayon chiller to terms of the water salon honchin and Amkin and Jeroba. Jimmy Shavala, Solva, and Kaban, Jictina, one sugar to G and Chill, and Drova Taran, do the beat of one and Chill, and Jets at the Tondon Honchin and Jeroba. Jimmy the Jerry, Yaker, Solva, and Sherter Jerry, Stibo Jeval, Master Tibi, one sugar, some I'm from Chakadungala around to learn. Jimmy the Chichi, one bottle of Solva, and Tomava, the Sanya Boton, Mantle Mandarin, some doms at the past, Savlama, the Chuji, Tempi, Nimi, Javala, Solva, and Samsung Korunger, Bemala, Kansan Churki, Tonba, Honchinaba, Nardanon to the Zobali, and Gillesel. We are made a knuckle, one bottle of Solovan, the Tonjidder Gombi, Shenleva, Simla, Simniric Ton, Jimby, Rangelaston, Rama, Gombi, Totsaderni Patan, Hertulatinum, Shadaba, Zolang and Beresan Chivijan, Quadvitambi, Janson, Sons of the Bar, Savlami, Javlan, Solva, and the Irkafon to give Sinji Labdo Sol. Don't get their gombar to Beresinji, Lo, Rixel Norkis and Kamansala, choose the Don Meet and Tan your baton. Conza Churki, Moro, Roxy, James of Tambar, Gives on Jean. New distant to Jalsava Quarta Dani, and Chogman so Rankala Churtonapa, Tartu Dorjin, Chancellor and Gomes at the woman, Chuji, Portona, Dixon Sergi Kanji, near the ransom Churka, on some atoms at the pa, Sav Lama, Namla, Solva, and Shertar, no, Elna. Trapata, Nostans and be similar to Lovata, Varte, Watersalaramo, Kipar, Tirsum of Dirshire, Namji, 2G, Tiendi around Jilatover, Senji, Namkatan, Yambi, Simpson Tamchi, Tonto, Yonta Brazobi Sergi, Skevji, Hirnata, Damba, Chauta Dorjin, Chanchimbo, Comorcats in Daniela Tobresha. The Tober Shavich, the Zubachim, Honchenetic, Mundu tree comes on la Misalonto, Zimdin Dernid, Drilnium, Chabricibala, Tomralato, Varta, Jonton, Tamaran Jukton, Tonsomio Ballet, Titombo, Laton to Sonia, Nibar Jonton Shapak capt, Nibar Jonton Shapalat, under Zubachim, Honchenetic, Tamotion and Gongo Nam. Sumid Lama Tambi, Jalgin Chirtava, Gente, Jitur to Shavan the Laxum, Tamon Shi, Mundo, Tamanangur Mundo, Yamnan Muzi Chal, Nilam Poet, Sumio Ballet, Titombo Sonia, Nibag kept Nibatamanangur Mundo, La Lam Tamchit, Merdo, Jabson Drova,
탁바 침보 셴침 쪽데 셈 길바 응가르키나 득줍정와 도르지 생포이 곰디 튼킨 촉석바 만들 듭지 직절 독줄바 거실리 촉석 똑비 히랑 길랍샤비 탑긴 tarsim바 라민 남줄 돈 주요 발리 디tombo 손이 아니바 갑지 아니바 특징지 잡아 셴침 쪽데 셈기비 틀라 참미 지 로정와 셴침 쪽데 셈기바 몬주글 합샤종와 qismiyon nanga agni te kond tan sanni ata qismba munjuk labsha zonwa kapt munjuk labsha zonwa la tan di munjuk kanzon la mi jalno nanga munjuk labsha zonwa de kond tan zanni ta di munju zimji nanga ta munjuk labsha zonwa jambo di kap re de la momba shanchi jisim de labsha zonwa ta jukba shanchi jisim de labsha zonwa ni yon nanga Rumba Shanchip Jisimji Lapsha Zonwa the Conde Sony Tereng Caps, Jugba Shanchip Jisimji Lapsha Zonwa Jambuter. Jugba Shanchip Jisimla part of Simba True La Lapart. The part of Simba True, Shir part of Simba True La Tsogni Ta Tsogni. Ndutsultan part of Simba took Nantana Jatti Sanchip Sanwa Namji Soksubatan, Shem Jamata, Dubab Jamata, Soksabatan, Shem Jama, Sumta, Dinaton, and the part of Simba Tukanet and the Surf Shepa Shat Batan, the part of Simba true. Ringus Shepa Segurita, Yopale, Tombo to Sonia, Niba kept. Niba part of Shamba Trutela, Tunganada, Mo Gum Sirta, Taga Tunsum Tamchitela, Viva Gumsel, Anisha Yonanga, Tati part of Shamba Truk, Ririla, Mo, the Viva Nirisha Yonanga, Tateranga part of Shamba Trukananga, Terem. Hirji part of Shamba Jambo, Ringaba and the Tuba, Hirji part of Shamba Jambo, Tela, Mota Viva, Nio, Nanga, Tang Mota, Shantis. 第逆弹根本上是祈祷弹根本上是赐予以心相容之加持，愿今虚空之际一切有情即生即能获得十生五知之金刚智的果位。为此，大雅曼龙清心地潜心引导文普贤上师言教与潜心备忘录相结合而做宣讲，是又分为初首义、中论义、后记义分三。首义宣讲完毕，今天所宣的是论义。论义乃是大圆满龙清心地供不供之前行，由无灯上师无谬之口传而所做的笔录。此又分为三：共同外前行、不共内前行、修之正行之之分，接近往生法分三。而第一宣讲完毕，今天所宣的是第二。第二不共内前行，又分为诸僧道之及时皈依、觉入大乘、发殊胜菩提心、清净为原罪障、念修金刚萨埵、积累损言正量之共曼斋乐、顿然断除始末之故萨利积累之量。自相续圣气正悟智慧之究竟方便，上师瑜伽分6个科派。二第一宣讲完毕，今天所宣的是第二。第二大乘之根本发殊胜菩提心引导，又分为修十无量心、发殊胜菩提心、愿行菩提心之学处分三。二前两者已宣讲完毕，今天所宣的是第三。第三，愿行菩提心之学处，此与前行普贤上师言教当中已宣讲完毕。今天是在备忘录当中宣讲愿行菩提心之学处，此又分为愿菩提心之学处和行菩提心之学处。愿菩提心之学处已宣讲完毕，今天所宣的是行菩提心之学处。行菩提心之学处是修学六度，总之就是说六度当中包括良知，六度当中就是良知的方式和六度当中就是一切佛子菩萨，就是说净障、寂知和清净刹土，此等包括和就是说正行讲解六度分二，就是今天所选的是第二正行讲解六度。而六度有分为本体和分类，就是做中修持本体和做间思维它的分类。而六度当中的每一度就如是而去修持当中的这个前5度已宣讲完毕。今天所选的是第6智慧度，仍然分为本体和分类做讲解。哦，也对。
Tari tera hirab de sheba kapt hirab singdujita churabdem jibasin churabdem jibasin ter kartsen konde hirab ko ngoshe daga chu da 지금 chu rabdem jibasin chu shibada kaintan rabdem jibasin dujita chundu yen 단디 대란샤크요너리 덴디 거는 단디 다 추생두지도 힙샤크 추 힙시 추 요도 쪽 탐치는 콘딜랑스미지 비추 탐치 다디 힙시 콘딜랑스미지 비추 탐치 다 أختلنا ببالا تا ربط جباسي تكون أختلنا ببالا ربط جباسي نريسي 那么今天所选的是智慧，智慧的本体就是说辨别法。那么今天所选的人仍然是辨别或者法。那么法呢，就是说一切所知能力道就称之为是法，而此等法抉择就称之为是辨别。哦呀，对，这个他的。去rabdem jijita hifsha ke chu la ta yirje hifsha ke chu de la yima de dimbagni等于语言的意思。那么它就是说辨别法，那么就是分级，就是一切所知法，而它的分类就分为就是二谛。对，dimbagni意思。dimbagni干的是呢。근접 딤바당 돈돔 딤바 등이 되겠어요. 二谛是哪二谛呢？就是属实数谛和生一谛，称之为二谛。哦呀，对，상지 지 출단바 탐치드 딤바 니 그는的等的意思。而佛陀所选的一切法都包括在二谛当中了。哦对，大谛딤바 니 라 ngunzensel segunre dimbagni la ngunzensel de yonrese 就是认识或者是认定二谛的这个方式是有区别的。哦呀对to kare zinana kunzub dimba singdu de tondam dimba ta kunzub dimba singdu de tarta ke susu kiu ko ngor lon chirwa tertaundona yirtam chibala segunria这个根据点吧现在的是实数谛和生一谛，实数谛就是一生反复迷乱分别心只对境，就称之为是实数谛。哦呀，对，돈담点吧生的就得他个路吃完买吧。tertawa tartakon hi jud juksam je yirte majir base gunrina tertawa la ta tondam dimba senri son ta kartsan konta waltu rumbuche ta mafam ke nambar niga ko ndo batarte te konzum ta tondam niga ke chabart timz yenri 接着就是生一谛，生一谛并非是迷乱分别心，而是超越行名用的对境，就称之为生一谛。那么此等就之前华遮仁波切和就是摩诃仁波切的观点所安立的。哦呀，那对，天地当地，华遮仁波切等，我的摩诃仁波切等呢，这当中呢，我这他年嘛的呢。다 sarma tamchi kyona ta kunzub ke ndopa ta tondam dopa se gunre ando tsendni de de karts compte shosorag di zanzhen ris 那么就是华遮仁波切、摩诃仁波切和旧派或者新派对这个实数谛和生一谛的这个观点的安立，那么稍许做了讲解了。哦呀，对，他第年tarta ke jagar tang woch se gunre na tarta ta khiba
당 다 드바 탐치다 더다와 데나 제거다 우쯤 키바다 드바 탐치지 다 상지지 과 공바 잘루라 디니 데 근습도 돈듬 그 차버터는데 줄루데 요너리스 同样的，在印度和藏地的职责和成就者这个佛陀所宣的法，那么就是安利的这个就是安利的这个实属地和生意地仍然有不同的观点的。哦呀，对。的，亲自的呢，考试工作上打的，打就那就啥个啥，几人吧打的，打个前边的打的啦，就wil ke chaper segunria jowur ke chaper yo patir ta jinta tam durna jagarta woche khiba tham chita tim khiba tham chit yon tran ko na te ta trimta ta thba tham chit te chaper te yo jit ta je tarta con dernier segunria dernier de la te sta jusa que artiste j'aime tarta on a il dernier tarta la papa tamchi con dernier tan la papa retan dernier tan la papa la te mandratan dernier tan la palu la tarta que chabrta te yon ris 那么为什么会这样呢？昨天就宣教到赛马，那么赛马场的场地是一样的，但是马的快速会决定它的就是快慢的这个情况的，如同此比喻般的，印度和藏地的职责们，那么是所抉择的对境是二地，但是对地如同在赛马场的场地一样的，但是他们所抉择的，比如说宗派和所成，那么仍然是对这个二地的基，就是所抉择的这个方式方法上区别，如是而有了这个就是宗派之分区分。对，你那个dernier la nous zentsel secondaire di chaberta na jagrta wok kibata tribata mchijo na de deta ndotsel trimta mandrawa secondaire derta yoneris 对二地的认识，印度和藏地的职责们对这个二地的这所认定和观点有很多不同的。对，热呢，对谈起到呢对当jagar ta wo kum khiba tham chi ji de sang ji ji on na de kwa la de hi ma hi tang kwa de gomba tok ma tok chabar ke goni nda ta chabar de ja sonum mind de korgo wis 那么虽然是这样，但是说印度和藏地的这是佛陀所宣的经，就是说通美通道和正美正我，而并非是这样去安立这个二地的这个分类的。对，jagarta wo kum kibata triba tamchi jo nan te ndotsel mandrawa terta tan la papsel mandrawa nda tamchi yo jit te tab te kongla kongder ji drsha semchin ton te ta rimba khinte on te yarayan te thbi rimba tar di de yari ton te thba rimba tar de konz kon jitsu tirta yara te zobi sanji ke sala achtvi thavla tirta konz ke chabar ke ngokar to sonri na marto kon namba ke sanji ke kwa gomba mamchimba marto ba tirta ke mendo 印度和藏地的职责们对这个佛所宣的这个经，这二地的这个抉择的不同的观点，那么这种观点并非是他们没有通达化、没有正我，而是为了所花引导，就是以传的次第而引导，最后引导到究竟佛的果位，而一种方便法的引导，并非是说他们没有通达会，他们没有正悟，这一点大众要认识的。哦，也对，的jagarta wo je Kibata tripa yonsu zoba tamchita tarta tomba sanji kirchatba kung ta trilwa kogna tarta wokandazinanate Kibata tripa yonsu zoba tamchita origin garpa mamjoni chik trilwa
인지 말도 어들자 샘친지 못글라 소소르도는 내내리나 말도 돈라 시급 들어와 들다 좀 박시급 들어와 인지 어딘 걸 밤만 좋은 시급 들어와 인지 말도 대 탐칠라 차버리요는 말이스 那么印度和藏地的侄子们都是一个本事的幻化，比如说藏地的话，所有的这个侄子或成就的都是莲师的幻化。那么就是说，为度化众生之前呢显现过滤相，但其实意都是莲师的，这个就是幻化，这一点都是一样的。对，都当过过就是应该要什么的，都精神这个呢，都过过，都过才的个呢，对。Trimta ke chaper shim zona te gag mon zon zag danana te o te kyapsin che ta ngumi te tam khila tukji chiwa odrsha semchin launa ta ndadan ndarta ko na te kwatin samji meche ba chongo samji ke te taba na tagnon de jion resi 那么这一点大众要认识的。那么认识以后，不管对你的这个宗派和层次的这个再这么婆子的话，你就会认识哦，正是大悲啊。那么为了因化众化大悲和三教，为了度化一切众生，就是以种种方便法在引导，你的相续会升起感恩心和信心的。哦呀，对，这马古的那种的，这个正大了，前边的是的个是一，的。Lama ta na di tarta ko nung khiba ta triba te thamchi la chabar de shi zengam de shi ta ga sarji ko gomba ravri ko tok ravri ko martok ta ga chabar de shi da gagzig zna nangarwa chans da drub ko da tikun te thamchi la te talok chi on ko na talok chi on jin da ta pam lok jo jin da ta timun da yen ri ne ta main zek gon risik 如果没有认识这一点，那么宗派之间会造成反驳。同样的，上师之间也就是好坏，有些证悟，有些没有证悟，会造成这种后果。那么最后对上师们会造成这个邪见的，会成为这样的。哦呀，对。但到这个就是呢，图巴娃子因呐，回家娃子因呐，对他们起了，大把的当那上面的用过呢，是。 第能个样个这边讲，这公办样式练的，他们去印地高呢，他这他们去到呢的当个让人得这个呢的趋势就过那些。那么不管是文师者，对于任何一个宗派都要有一个静观心的。尤其我们是实修者，实修者我们所修的一切法，那么一切教言都是去这个调伏之相续的，应该成为这样的。 对，人个จิต得失的呢，对因果的那么多呢，对说这个呢，对正他来切不得呢，俺们的求生个，他们俺家的求个，他们这个切不得，当然马里是。应该就是说，这些教言都是来这个调伏之相续，而不外在的这种派有个好坏，或者是有个好坏区分，不应该这样去区分的。哦，也对，但对印地高呢，考证。 il dernier dans nata chizi gonere ko de tarta ke kundi langsam ji dubi chu tham chi de tarta ko nana de yis nase gonere dernier ne dan dan reson ta dimba ni la nana te ngun zensir terta tan la phatsla 다 탁바게 차버다는 다르다고는 좀타게 차버 문제가 뭐 요너리네 뒤는 그 동부 년투 남지 뎀바니네 손다 년투 그 뎀바니 문선스던 dimse 인레세 那么，因此之故呢，就是说，总之是论列道的一切法就包括在二谛当中。那二谛觉者二谛和认识的二谛呢，就是宗派和这个成派仍然有不同的观点的。那么其中的就是说声闻，那么声闻有部是如何去认定呢？继续做宣讲。哦呀，对的，但的他们知道呢，的这个我们的电脑的什。 Sebenarnya under tahu lah cik kiban raz tak jong asong yang sekuna tak jong cik wama tak sama ngumban derwa kirsen dia jong kuapa ungas sekuna udah tertahu lah tu cik jong az
Further Shamba Siguna, Tirta, the son is in the Terangachu, the Manchuton, Yahwas shed Hiniansak, Namarto Jagas, Nanan Teran the Manchuta, Yahwas Chiga shed the Mihi Yesi. 那么总之以下的应该说要讲解的话，比如说对三藏或者是物部，就是说中观、移民等等居舍等等，这是通达的。那么通达的话，那么此等讲解的话很容易讲解，但是我的话是不会讲解。哦呀，我嘛没没他这个那现在没的，他这个现在鸡蛋呢，得可是那这个可是你没的呢，得可个什么苦啊没的，可个没我是这种不能的可是你没的，今南吧也是没的呢。 당이 미히세 대대 저런 조금만 게 지난바가 미히세 저런 조금만 게 미히세 하락시 라그디 잠리 대히 미히스 다다다 지금 존지리 야라지데 던주 고스 那么真的不会讲解，就是以前有个人这样说的：弟子我也不懂，那么上司好像也不懂，如此般的我也不懂，你们也不懂。但是说不懂就不应该放下，应该尽力的、尽力、精进努力去说，大概的应该去理解它。 对，너 우리가 너 희고지 지켜지나 슈드 냠슬리나 곰바 냠슬림비카스 너 희고지들이나 마르톤 너 희머고지즈 너 마리스 为什么要通达呢？我们要实修之时，此等是必须要通达的，并非说实修之时，此等不需要通达，不是这样的。哦呀，对，다 동부 년투 남지 뎀바니는 손다 년투 그 뎀바니 생두지 더 춘준 조그나리스나 동부 근접 뎀바지 근접 뎀바 생두지 더 카르스 콘데 샤다 자라 그 심칭 다 소수지오 심칭 루 출바 이르당 지바 데 뎀바 만바다 다 짐바다는 더담도나는데 다 디 척손을고 다 근옥습지나 근줍지나 노르나트 담도나 딤바 근 짐바인 비치나는 근줍지나 레송아까 딜타와 근줍 딤바는 손데 那么首先就是说，所有声闻有关二谛的案例，就是诸大无云等一切法是实属地。昨天所学相伴的，一生的这个凡夫就是迷乱心的对境，就是属于是实属地。也就是说，凡夫的这个迷乱心之对境的虚假或虚妄，就称之为是实属地。我的根据点巴，年头个根据点巴生就是起码是多那些是那热巴。 홍보가 라속비 추 탐지 근접지 딤바신데스 那么声闻对于二谛的这个认定或是安立是如何去安立的呢？就是除大的无因顿一切法，那么声闻就安立为实属谛。哦呀，对，근접 딤바신 르바신 두지도는 다 따르다 그 차와 마리스 그 누리 차와 마리스 라바들라 시너리 아뜨 폼보르가 라소바 추탐치 생두지터 다 지금 라바 생두지터 따르다 그 왜나 묵그 일터 우즈금 통지 연는 거 우즈긴다 아르나위 일터는 때 투지 연는 거는 때 잔잔다 고나 그 리 일도는데 아르자 뇨지연 거는데 아르자한다 세군이나 다가 나 일도는데 초르지연 거는데 저다 담도르나 우즈기 폼보 데 자다 저로 르자 세군이야 더타고 거는 일 라파 세군아타는 더타고 거는데 우즈기다 초로와당 디시당 드시당 넘버 히바가 폼보스구나 더타 르바 탐칠라 데 폼보 르바 탐칠라 근접지 딤바싱 주더타라 시너리시
那么初大，那么所谓初大就并非是微细的，初大的五蕴，那么就是五蕴，比如说我们初大的眼能见到这个色，或者说色，那么就是说耳能听到声音的，就是说身体能这个出，或者说鼻能闻到这个味，或者是舌出，那么种就是五蕴，就是色声香味触，这种初大的就称之为是世俗谛的。但地达达个呢네 어찌거는 주제거는 이거 우즈 대 초로와 ndi시다 ndipsit ndtamche para 다 퐁보르 알바세 고느리야 때 탐칠라 건습지 딤바세느리세 这是五蕴初大的，这是色受形式，那么色受形式形象式，那么此等初大的就称之为是世俗谛的五蕴。다디 어제가 락바싱 뒤지도는데 응고 락바 다팀다는데 무그 리제 더 탐치도는다 락바세 워크 데르타 락바크 폼보르가 라수바 탐칠라 추 탐칠라 건습 딤바싱 두지냥 디그테타라 건습 딤바싱리스 那么初大，比如说头或者是手，总之是眼能见到的这种初大的五蕴，那么就是此等法，那么就是声闻就安立为这个词为世俗谛的。건습 딤바싱 다 돈덤 딤바는 건습 더 폼보르가다 식당 다듯 딱비 마르니 반당 추저 더 르바 치 위에 차와 듣는다 희바까지 참미비 아라운진 흑도바티 돈덤 딤바 세너리스 那么接着是说关于这个安立生一谛呢，他们通过观察人我与这个五蕴是一体还是他体，结果一无所得。对于法我呢，就是初大的分析成部分，由此了无微尘是无分微尘的自性和性是无分刹那的自性。다음디 다음 그 건습 딤바드 르바즈라는데 데 어찌고 폼보르가 라수바 생두지데 르바 고다 양락 어팀툴는데 어죽처와 던데 힌뎁싯 더는데 따르타코는데 어죽자처럼 라수바스 탐치데 르바탈라는 건습 딤바스네리소 돈덤 딤바스 두지도는데 탐 르바트 차시네 차와 대 들튼 참밋 다디 히바 참밋 딜라 대 돈덤 딤바신데스 那么刚才所宣赞的初大的五蕴头或者手，或者是说这个色受香行识，或者是说色声香味，就是说五尘五蕴，初大的五蕴就称之为世俗谛的。而生一谛呢，就是刚才所宣的这个初大的五蕴或者五尘，分析以后就是了知到，就是无分微尘的自性，心识也是无差了的自性，就称之为安立为是个生一谛的。我也得돈덤 딤바 생두지데 건석 닭 생두지데 코나 닭 폼보르가싱 건석 닭 생두지데 회르나 건석 닭 생두지데 다 폼보 르가라 닭트 짐바 딜라는데 폼보르가 랍닥던 짐바 딜라는데 건석 닭 세너리스 那么就是人我或者是物蕴，那么什么称之为人我？就是对物蕴就知为我，就称之为是人我。呀，对，폼보르가 랍닥던 짐바 딜라 건석 닭 세어 그때 다디 폼보르가这个지기당 다듯 딱베선 다 건석 닭 생두지트 폼보르가 닭든 짐바텔라 건석 닭세 건석 닭트 다트나 게나야 그세 건석 닭트 폼보르가트 건석 닭트
퐁보 르가데 건스급 닥데 에리 퐁보 르가리 르젠 타데 건스급 닥데 에야크 제데데 딱 줍세 비캅스 세군데 딱 비캅스 데 퐁보 르가리 젠데 건스급 닥싱도 기데 많이 퐁보 르가리 젠데 안나테 건스급 닥세지 자나테 조르지 마르니 바신 코나 마니 바신 더 쳬빠신 코나테 데르타 쳬빠데 리스 那么就是人我，就是对无云之周我，就称之为人我。那么这个人我就是无云吗？那么无云之外有个人我吗？通过分析和观察，那么最后得到其实人我无云并非是一体。那么就是人我之外，就是无云之外没有个人我，就他体。那么这样就是分析以后就结果就得到一无所得。哦呀，对，到当时这会拿他同步得俺生的结果呢，得生的公司不得。 생기게 건석급 닥다가 퐁포르가 닥던 점바 딜라는데 건석급 닥세요 그나 다디 건석급 닥 생기게 거나 역 다 그짝거느랴 건석급 닥 생기게 침즈리 그짝거느랴 자티 거는 데 tombo 건석급 닥세 진사스게 닥 진사게 일세 거느랴 일도 퐁포르가 다티 퐁포르가데 동작거느리 고나 퐁포르가 타마다나 티 닥신즈 에역다메케티 자 퐁포르가오 타오나타 주바신즈 역다메케 tun죽색거느리 왜나 동보 우스기 퐁포그 타나타나 닥세지 역다메케 뜻다구나 동보 우스기 퐁포 일 우스기 퐁포 뜻다 주바즈리다 마주바즈리 다 뚜루 째드 테노디 거는 대 회나 어수기 폼보 옛나 대 따르다 거는 대다 치즈 거느리고 디 어수거는 어르바케세 거느리야 떨다음도나 째드 테는 용디가 그거 어수기 폼보 옛나 대 어수기 폼보 크레였나는 대다 지금 딤버 트바세 군리아 다 주지 폼보 크레나 스타과즈다나 식부찬자 지금 랑완찬세 군리고 데르담도 나는 데 트바 민스그 고나 주지 폼보에 나는 데 딱상차데 용디고는 데 존와 그 일이나 다 듭튼 참그 와르도는 데 흩달라 팝 소디고는 주지 폼보에 나는 데 마트바세 군리아 듭튼 참그 와르도 달라 팝데 마트바르도 달라 팝 다티 때나 건석업 닥 생두지 요크다메 때나 독수지 폼보 크레나는데 참익 와르닥단 라팝손디 크레나는데 마트바존는데 단 라팝손디그 더그 티 때나 존그 건석업 닥 세지도는데 람시 크거는 다 문니지 dimda 레시 那么这个人我就是无云之为人我的。那么首先就要观察分析这个人我有没有。那么这个人我有没有观察分析知识？那么他所这个就是对镜分析，就是因为只为无云之为我的，因此就要分析这个无云成不成立。那么这样分析以后无云仍然是不成立的，就是说无云，比如说分析知识，比如说无云当中的这个色云，有没有就是色云？色云分析知识用离证去分析，那么它是 常或者一或者是自在的分析，这样分析以后，其实无因就分析成无分微尘知识，仍然这个无因是无实有的，无实有知识无实有知识抉择知识这样分析知识人我也无法就是抉择的。那么这样抉择以后，最后就是说执着的我这仍然是无法续命，这个人我仍然是无法续命的，这样去抉择的，这样去分析的。哦，对。 건석 닥다 닥인데 다들 닥바 많이 건석 닥다 많이 내려서 다 추지 닥 럭바 치위 손으로 추지 닥 생두지도 침들이 지나는 다일다 폼보스 그늘에 아들다라 대 추지 닥 세너리스고 那么就是如是而分析以后，一体他体，结果一无所得。那么接着就是分析法我。那么法我就比如说就是说五云，云就称之为是法我。我也得是，会拿我
lakwa kewa go li se tirtawla sran nga zonti kon tirtawla tarta konsko dag sing digit tirtawla konsko dag se ta wirna kawata rumbatan ta kewa jinda nda tamchilla de 추집 닭 난다 팀다즈뇨 추집 닭세 다 중국 고와즈리나 팀다즈리스 比如说我的手、我的脚，或者是我的头、我的身，就称作是这个法我。也比如说就是说竹子，我人呢，这个就叫人我。那么接着就是竹子、宝瓶、房间，就是我的竹子，或者是我的房间，或者我的宝瓶。那么这样大概的话就称之为法我。던진다서 아도에서 말이고 lakwa kewa 고세들 대 건석 다가세지데 들이다 그거 삼듯이 그거는 건석 다 그거 취집 닥생들이데 이런 이렇게 가왔다 원발아서 받았다라 다티 취집 닥생인데 때문에 제시 我的头、我的手、我的脚就称之为是说人我。那么法我就是说，比如说竹子、宝瓶和房间就称之为法我。对。다 르바즈 그세 구두레 다 지금 하라 르바즈 그 추다 건석 다가니데 르바즈 그 시나팀즈리단 다요 지금 차와즈 그 조건나 다 때문에 돌나 다선 그 랭크 디 히바 다 좀바다는 일 폼보 테크니카 그 차버다는 든든 적스르 요요고 그스 요 그스 初大的话应该这样去安利，维系的话，比如说就是说对经所持和这个心事，仍然有这样就是不同的安利的方式的。哦呀，对，他天地可能从啊，这里出去的刚是个的马尼别没白的多，他出去的日本的西维斯，日本西维斯，台湾的真当西巴各地产品。ranjin der tobas ta rapa ta nante marqtan la phab sondi kon nate dipten chamik warte sekundre dipten chamik warte tan la phab hiba inna kach chamik warte tan la phab da ta ti tang di nyan tuk sekunan di ndopala zonwa yil pompo telan nate dipten chamit sing bijiza 요새 거나 같은 참이지 요새 그거는 때 짐바 히바이나 참이지 요새 거나 다티 다티 럭바 탐치도는 때 참이 같은 참이 와르데세 군레 아터타와서는 때 흑달라 파파텔라 다티 뇽달라는 때 뒤에다선 거는 데 치즈네리지나 뒤뇨 돈덤 딤바 생두지데 냔투 돈덤 딤바 팀즈가 논너리스 对于法我呢，就是说初大的分析成微尘，就是说微尘。那么就是说心事呢，就是分析成无十分差啦，就是说如是去分析以后，比如说所知之对境无蕴，那么这觉这回微尘。那么就是声闻就是承认为微尘是它是有的，同样的是冷知的心事仍然是无十分差啦，仍然是有的，就是声闻的这个对生一地的安利是如是去安利的。哦呀，但年底个根据但东东生对的，你个的下边的东东叫那里学这那点子但叫的颜色也个是。那么就是声闻对这个世俗地和生一地的大概的安利，应该是这样去安利的。哦呀，对。tanti manchuto nanate ndodiva senre tat ndodiva retana ta sain tendu marshada jurete ta chenamba tamchi ndala chichari chi tuya huistiri chigda nanate yak taga manna nanate zang tarta ko nanate chi huicha zhenla chichari chinambala yona taji sona huicha zhenla chichari tu te manna yata nga so tana gokana huicha mon tana jagonarini te chagana chichari taji tumtaga arnam jakse gunuri te sheyo sananda te chatana ta 지금 di yibjin zonda tana tumtam zonda te chana chiche
다 송요 사역네 뜻하는 지자리 뛰나 너차 희나다 얘가 약했어 那么接着就是说，经部中的明天继续做详解。对于此等，希望大众回去以后详细去翻译。那么如果能翻译其他的书籍也是非常好的。那么或者说是如果没有的话，在传法坊里也有这个书籍的，书籍当中，总之此等这个就是宗派的分类，在这个如意宝藏论或者是宗派宝藏论当中是有的。那么如实去翻译去理解，非常好的。对。Tendi ndesada ucha wecha maina gomba nyams limbi kapsi nandesada chijaza hi gonere nda chika jaga chero di nyams lingoner tamanna nante darta konna shonchi ki semla lo jon kaps part simba trigl ke del la nyams lin dinan ko nanda hirb ki part simba tela te nyam tand chadda nante tartaga hirb ki pardo simba ke ngotela happy caps tanda tamchita onate tongna da chapata your gon rese 那么此等不光是文思实修也是必须要居住的，比如说我们在这个修持这个成熟窍诀知识，此等也是要通达的。不光是在我们在修行知识，比如说这个发菩提心的这个六度，那么就是行菩提心的这个六度当中的智慧度，智慧度修行它的本体知识，最终仍然是此等要这样去思维要通达的。哦呀，这起个呢嘞，大圣个呢的送人的嘞，这个就是我去他们个呢的。hirb minna par chengai zob shang chi tobar manjer we so achuko nata tam dorna tap den be hirb gomba ta na jetti shang chu sang kwanam ji laglan yang song ji tan di muma hirb de mayot ten zonte na te par simbar nga zob shang chi tobar manjer ne ko na to song on ne de ta ta uche ka na te nyam ne thang na ta na de gum gon rizina gum gon rin da la che gum don jogum filmer te tun jo gon racing 那么因此这个就是托门仁波切在这个佛子行当中，如说若无智慧一物都不得究竟佛果的。因此对这个就是智慧这三人提供就是修持智慧佛子行。因此这个我们在修持知识仍然对这智慧就是以这个在做中修持知识仍然要去修持的。哦呀，对。但这下说吞这些云南闽南的这个的这个台湾的当然怕是云南闽南的人的事。我们实修打坐就是觉着这个见解完全取决于此等，而是去觉着的。对。他这个mun ro kamsam lama ta na zumdin de ni ga na ga na ta这个kana mar kana da te le jim de ga ka sa ta jam ro ga ka sa ta na ta yang gi chapre che sem che ke ti ju ba shan che ke sem ji lap shan di sha ti ti 다 중문도 그 가즈 지가요 말 돈 치오자 대차이 난 그 시즈 지가요 말이지 那么就是前行就是普贤上师言教当中或者是备忘录当中就是说最难的最关要的就是属于是因果和皈依和尤其就是说行菩提心的这个就是说智慧度那么这个就是算是也是最关要的也是难度最大的呀对哦呀个是 Sunamde tamchide zigba nide tomne nibi janama pamchi jiga nanchi valawe chuba chubin sole dhuwa dhulvare go Oh